na wledd yn ein haros i nawr yn nosbarthiadau bryd cynhenid mwyaf niferus y sioe, sef y torddi. Mae Leri Brown o fferm Penllyn Uchel Llanbimsent. Croes ato ni. Wel, mae hwnna'n wledd i'r llygad, yn dweud. 38 o wyn hyrddo torddi yn y cylch. Anhygol, yn dweud? Odi, safon arbennig, Lenny, a llwyth o wyn hwrdod ma. A maen nhw'n wyn ifanc o fyd. Odyn, ar y peth yw, mae'r lot nhw, siai gyntaf falle, iddyn nhw i fynd i fe fwy na siai, heblaw nhw wedi bod yn siai bach cyn hynny, fe. O'n i'n sôn bod 38 yn y dosbarth, ond erbyn hyn, mae William Hughes, Bryn Ffynnon Trefeglwys wedi rhithro trwyddo nhw y beirniad yn gyflym iawn, a mae wedi creu rhyw resur fer. Odi, mae faint sydd ag yna? 10 nawr ar y resur fer. Mas o faint yw'ch chi? 36 efer? 38, yn dweud? Odi. Tipyn o waith caled i ddechrau beirniadu gymaint o wyn hefyd, yn dweud? Mae eisiau llygad ddarn o chi, fi'n credu, sy'n mae gymaint yna yn y ring, de. Os glei. Ond rinweddau y bryd yma sydd yn ddifyr iawn, mae rinweddau pendant iddyn nhw? Oes, mae rhaid bod na frest ddi, fel chi'n gallu gweld, yn mynd lawr y ffrynt. Mae cefn y cwt wedyn, mae hwnnw'n gorfod streipen ddi'n dod lawr hyd y bôn. A wedyn hefyd dros ffrynt y llyged, fel chi'n gallu gweld, mae yna 2 streipen ddi a diwch wedyn o gwmpas y trwyn a dan yr un. A beth sy'n ben tost hefyd gyda rwy'n hyrdod, mae'r cyrnau. Mae'r cyrnau. Mae'n anodd cael corn bach teidi, ond wedyn mae'r rhan fwyaf sy'n fan hyn nawr, mae'r corn yn deidi a mae'r clist yn fach. A fi'n credu na beth yw bethau pwysig. A mae yna streipen ddi amlwg i weld ar y coesau, blaen a cefn. Bryd sy'n boblogaidd iawn gyda phlant a thyddynwyr hefyd, yn nhw? Fi'n credu maen nhw'n ddefed sy'n denu llygad plentyn, achos na beth digwyddodd gyda ni a gweud y gwir, pan oedd y plant yn fach, o'n i'n dod i'r sioe bob blwyddyn a dechrau dangos diddordeb a'r merched yn gweud, reina fi moyn dad, a wedyn achos beth maen nhw'n mynd trwy'r clofiau fel dim byd. Oes yna ffensys dda? Mae nhw'n ffordd dda o brofi pa mor dda yw'r ffensys chi. Odi, nawr. Aaron Hemmings fan hyn nawr o Lanfynydd yn cael i dynnu mlaen. Aaron yn brofiadol iawn yn y sioe yma. Wedi ennill yma digon yn y gorffennol. A hefyd, wedi ennill cap dros Gymru yn y chwarae rygbi. Mae e'n aml dylentog yn sicr. A mae hwn yn o'n hwrdd cryf yn dweud, masgwr yn gref iddo fe, mae'n hwrdd smart gyda'r unweddau y ddafad fynydd yn amlwg yn dweud. Odi, ac yn blaen iawn o ran y streipiau di ar y coesau'n blaen. Wel, tra bod William Hughes, Bryn Ffynnon Trefeglwys yn tynnu rhestr fer ac yn ei gosod nhw, newn ni gael hoi fach o gylchadefer ac byddwn ni nôl i weld ai Aaron Hemmings fydd dal ar frig y rhestr yn hwyrach yn osbarth yr wyn hyrdod y torddi. Diolch yn fawr, Leri. Iawn.